ti da vi fa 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 fa. A kodumeditse motshedisi marope o sengwana ke a bona ha o kena lenanong la makgulong a matala o kena ho marandrang a maholo marandrang a tshabehang a Lesedi FM hlongwane bongane le wena ko bone hle ke o bone o sengwana ha o kena makgulong a matala matlabe khau le wena sefeso phahla dumela ngwana mme Cecilia khotso sengena ngwana Chabalala Mosheku dumela lenaneo lena ke lenaneo la hao mo mamedi le buang le wena Benjamin dumela ngwaneso thuso motobi Leslie Dlamini ya le wena Blendy khotso sengena mokebe sentse ya kubza ke na le wena ka jeno sen lenanong leo ke tsebang hore ka jeno le tlo bua le wena ka jeno bekeng e shweleng re ile ra bua ka katleho re katleho yo bakela dira ore katleho ya hao e tsosa dira di robetse ore katleho ya hao yetsa batho ba buele ka marameng yetsa ro batho ba buele ka marameng ba tshabelo sheba mahlong yetsa ro batho ba tshware dikopano tseo ba sa di tsebeng ke kopano tsa eng ke katleho ya hao e tshesa motho a tshele mo a sa tlameang ho chatting e mo tshesang ya maoba le maobane ke katleho ya hao eo katleho ya hao yetsa hore la o kena ka koloi jareteng ya hao motho a kwale monyako a sa batle ho kwala ha bona ho ema lori e beha ditene tse o tlang ho lokisa a bona o kena lori ya cement e ema mona yetsa hore motho a ska tseba taba tsa hae a kwale di khartene motsheare a kwale di festere motsheare e fihlile katleho a se fihlile katleho etsa hore le motho a sa tsebe le bonkgekge a matha ilo matha o bonkgekge ha ba fihla ba ra o tsebe ro batlang wena ha o tsebe ntho e tletseng mona e re hore etsa le hore motho ya neng a tshaba tadi a batle tadi e shweleng a e lahlele jareteng ya hao ya neng a tshaba katse batle katse ya neng a tshaba ntja kore a ska tseba hore o etsa jwang khotso ke magulong a matalana katleho ya hao ha o eketsa ntlo ya hao e bitsa dira e tsosa dira e tsosa marumo ke katleho ya hao ewa ke ka mo ntho di etsalang ka teng lefatsheng o iphumana o so potilwe ke dira o bore bathong a makgotla dira ke yana a potila ntikile a rora ha ke tswela pele re ko fepina e tlang ho thusa haholo ha o hlokahaletswe mepine na binwa ke Tshepiso Mbotle Morena ntuse ki utlwisise lefu oh yes ke tle ke tsebe o fola ka pele Hlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o khutse Morena ntuse
ke utlwisise lefu Yeah. e tle ke tsebe ho fola ka pele tlotlora bohloko ba pelo ya ka ke fola ka pele moya wa ka o kgutse Yes. mpate mahetleng a hao Jehova Oh. ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola hoba lefu ke bophelo ho wena mpate mahetleng a hao Jehova ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola hoba lefu ke bophelo ho wena morena nthuse ke utlwisise lefu ke tle ke tsebe ho fola ka pele ho tlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o kgutse morena nthuse ke utlwisise lefu Oh, yes. e tle ke tsebe ho fola ka pele Amen. tlotlora bohloko ba pelo ya ka ke fole ka pele moya wa ka o kgutse mpate mahetleng a hao Jehova But. ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola hoba lefu ke bophelo ho wena Ke tsebe ho fola ntate hobane lefu ke karolo ya bophelo ke karolo ya lefu. Etsa fela hore ke utlwisise. Ha o hloke ho ntsha tjhelete eo ya e-wallet ho ATM. No. Sebedisa fela e-wallet ho lefella petrol le di-snacks dikarajeng tse kgethuweng tsa Shell, Sasol, Engine le Total Energy. Ha o hloke cash, wena dialer fela *120*277*4#. O ba fe one time pin ya hao mane tilling. Hodima moo, sebedisa e-wallet ho reka motlakase, data Ke a bona wena Thabang Molefe, Agnes Moleleki, Nkele Mofokeng le Keke Zeroke Malapi ke o shebile Lisbeth Setloboko. Ke a bona le wena mo. Ke a bona le wena Evodia. Thank you so much lounga. Ware ona le nna o kamane ka kwakwa Mbali Mtolo Polo Shea, Julia Potsane, Matsidiso Tulo, Polo Koshebile hape Masabata, Paballo, ye, Mapiello, Khotso Hlenke, le Mofokeng, boy, ke na le wena ke itumetse wa Thebe, itumeleng Maraisane, Fifi, le boitumelo ko shebile Isaac Motsidikwalo ke be ke ene patibitau Irish Petrus Boitumelo Monica Adelina Masabata Khoni Matanki ke a o bona le wena Sithabi le Lerata NG Lerata Khotso Kiddos KL Mokho le bona hi ke na le wena
ke a o bona khotso a re sbu den maduna Sidiso Mapaseka Nkele Lutando Emi Ellen Ntu Maki Esther Kilebuhile ye batho lenelo malapane dumela hle Lizzy Raditabo. Hello Lizzy ye batho khotso nhle akotsome khotso o tsome khutso bophelong ba hao tloela e rotseng tjena o ba o tenne molekane wa hao ka dintho tseo no sa tlameha ho di bua akobe butle ausi akobe butle o tshwarisa ngwaneno wa motho hloho hle ke o seng ha sa lo bua mehlolo mafelong ana beke molekane wa ha tsebe rona mehlolo yena o tswa ilata kae ha tsebe rona dinkankane tsena tseo ntsong o di bua o tswa di lata kae ntate wa ka abuti ako batle mo khotso eleng teng ako phupuletse mo khutso eleng teng wela o tla le dintho le wena mafelong a beke hle monna tloela o tla le dintho le hlotsa ditlhapi tse senyehileng ako tloela o tla a le hlotsa ditlhapi tse seng di bodile tloela ntwa tlhapi e bodileng nkga bohloko jwang tloela o tla le hlotsa ditlhapi tse senyehileng tate hle monna ako batle khotso lapeng la o batle khutso lelapa le kgathetse ke moferefere wa mafelo a beke le utlwile ha o sa emisa wena ha o sa kgathala gore beke le beke e be ke moferefere ntho di hana o kopana di ya kwana hle monna a ko lahle hlotsa ditlhapi tsena tse bodileng mewe ako tloela o tla le ditadi tse shweleng le wena man tloela o tla le tadi tse shweleng wa tswa mo tadi shwelletseng teng ai ako tloela o tla le tadi tse shweleng lapeng la hao hai sa lo bua ntho tsena tseo di buang o tlola bohlano ke moqebelo sontaha le kajeno ntso le jwa ausi la mme phumutsa moya wa hao ako phumutse moya wa lelapa la hao ako phumutse lelapa lao le ke le phumule ausi
we o ditaba man o ditaba o tsama o lata ditaba strateng kwana o lata ditaba strateng kwana o tla le dintho strateng kwana o lata ditaba dithotobolong kwana o tla le tsona wa di hula o di tlisa ka tlung man ditaba tse sa o tsweleng molemo tse sa tsweleng lapa la molemo tse sa tsweleng molekano wa hao molemo tse sa tsweleng bophelo ba hao molemo khoro tla o di jere ka di plastic o di jere ka masenke o di jere ka ditrata ai ai ako kwale molomo ako thole ako ithute o thola na kongwe o shebe dintho ka ihloleleng ako thole ha thola o kwale molomo man hey hai sho thola gore monna hale hae a dutse o batla o phumola o batla hore wa tseba a ka fumane khotso ya hae a ka iphumane wa tseba hore a ka iphumane gore mollo o boela o phame hape mmeleng wa hae le bophelong ba hae wo jwale o tlile o le rata lo feta ditima mollo o le rata lo feta ditima mollo a ko thole a o sihle hai o tlwile ngwaneno wa motho man hey o tlwile ke ditaba tsa hao o di lata kwana mo o di latang teng wa di lata kwana o tla le tsona kwana nako ngwe o tla o ja dintho tse o sa di tsebeng mane mo o tswang teng society tsena o tla le dintho jwale o etsa le gore ngwaneno wa motho a qetela re a nna ke sa tla dumela o ye society gobana o khutla society khore o khutla o le ka tsela ye nngwe o bina pine re malabulabu khore o khutla o le malabulabu o tshwere mona o tshwere kwana tshwere mona o tshwere kwana o tshwere mona o tshwere kwana o tshwere kwana o tshwere kwana o tshwere kwana o bua ntho tse sa re tswele molemo ka tlung ka le wena ko thole man ha ko thole o tlwele ho bua le ka banna ba bang ha ko tlwele ho bua le ka bontate ba bang ha ko kwale molomo ha ngwane suna ko ngwa tseba o ko nke bebele o bale bebele nke sefela bale sefela mono ha ko thole ai le wena ntate man ha ti hey thula man Tola ma di ako thule ke ya una ntwe sa fitting le ho wena mandata a una ntwe sa fitting le ho wena ayo ntwe sa fitting le wena ntate le wena o ya jara a una ntwe sa fitting ha ona ntwe tsafi a re a ikena yena o ya ikena ho yona yena o ya kena ho yona ena o ya bua qetelo bo bile le ntho tse tswileng tseleng thula man tula papi tula ntate mane
Hayi. O re tshwarisa hloho ntate. O re tshwarisa setepe. Re tla wela diphuana re se re le batho ba baholo ntate. Tula. Hai, untate tja ratang ditaba le wena man. Untate a ratang ditaba mana kolokolle wa tshupumule. A kolokolle wa tshijwalo ka Dawilo kolla wa tshitjena hore e mathe hantla kolokolle wa tsho phumule o dule o phumule. O kwale ona, o kwale. Taba bua ntho tse o sa tlamang mo di bua. Pele ke kena ditabeng tsa ka ke khore ke ba pallele la papina ina ba khore ke ba pallele la panele motle abina hamonate ngwana motho ka jeno wena mpolisi ke o bona ha o kena le wena ramudula ke bona le wena polo shea le pulenga mosetle baksa ke o shebile le puseletso mokhantle enjira bohlale ya o le wena sole mokhele hlongwane bongane Anthony Makheta o kwena Makheta dumela ngwaneso ka jeno leeto laka leo ke leng kan le moruti maine wena mathabo masegwa ke re tsamaye hle ka jeno moramaine ka jeno ke kopile hore wa tseba ho modimo ha ke tla kwano ka re modimo bekeng e shweleng re ile ra bua ka katlego ya motho e etsang hore batho ba batle ho ja tšhefu ha motho e mong a tswela pele ya ba ke mokopa kere ka jeno ke kopa re ke re bue ka khalefo re ke re shebe enga khalefo siti sambo phelo ba mo mamedi e mong hona jwale o re nna ke na le enga e ngata hampe o tsho jwale bile wa ipulela hore yena ke motho ya phelang ka khalefo o na le khalefo mo mamedi ka jeno re kopa ho thusa ka khalefo yenu ye o rungona le yona ka khalefo yenu e bapalang ka wena ka khalefo yenu e tsang hore nakong o iphumane e ka kelello ya lahleha ka khalefo yenu e tsang hore o be le lehloyo le o sa tsebeng hore le tswa kae ka khalefo yenu ye o busang o phela ka haranoka e bitswang Engar River o ka ranoka yena ya khalefo mabenkele Hompudi ba 2013, the Little Blues, babata tlholo papadi ya bona pula mo diboho ya mokgahlelo wa E. La o le jwalo bompudi ba Afrika le nga majita, ba batla o silafaletsa France ka ho fumana dintlha tse felletseng. Europa e ntshana bothaka le Afrika. Ena ke 2025 FIFA Under-20 World Cup. Boa France ha e bolokotshana le Afrika Borwa. Ka manta ona wala mashome a mabedi a metso re bonlwetse ka hora leshome ka Phirimana. Ka ho tlolwa SABC 1, SABC Plus le SABC Sport DTT Channel 4. E boetse ya fumaneha ditshebeletsong tsa radio tsa SABC. O itlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. phela nokeng ya khalefo me khalefo yena e wetsetsa moferefere letsatsi le letsatsi khalefo yao e etsa le ka mo o aparang ka teng ho bonahale fela hore o motho ya na le khalefo enngwe khalefo o ipaketse yona wena ka buwena o ilatile khalefo hore idule ahe e unyale e tsamaile wena enngwe khalefo wena ka buwena o ilatile mo ineng idutse teng ya aha ya unyala ya tsamaya le wena
ke khalefo ya lerato o jere khalefo ya lerato gore bophelo mona ona le ntho tse ngata tse etsahalang empa nako nngwe ha ntho tsena di etsahala ha di batle o di jare ho ya ka mo wena o di jereng o jere khalefo ya lerato o jere khalefo ya mojolo wena ka bona o kene mono mo ileng wa kena teng dintho tsa ho ha di ya ka tsa tsamahang ntho tsa ho ha di ya ka tsa o lokela o kene khalefong ya romance wa kena wa re kgalakahla wa kena ka meno le leleme le matsogo khore mmele le moya wa kena wa re nako ngo jere khalefo yena ye o tsamang ka yona hona jwale o ijaretse batswadi ba hao o na le khalefo khore ya o bipetsa ke khalefo ye o ishebiseng ho batswadi ba hao ke khalefo o ishebiseng ho mmao ke khalefo o ishebiseng ho ntatao ke khalefo nako ngo ishebiseng ho ngwaneno ho motswala ho khalefo e bohloko hle ka jeno mommamedi motle ha ke bua ka khalefo ke kopa hore ha ile hore o motho ya na leng yona enga yena ye re buang ka yona ka jeno khalefo yena yeo moruti maina tlang o kena ho yona ha ile hore motho ya na leng ntho eo ntho ya pele fele ke kopang re ko ako itse tjena ako e amohele he khalefo ena hore ho lokile ke motho ya na leng khalefo ke re ntlhapela ko e amohele gona jalo na le yona tloela o mathaka ka yona mesebetsing ho mathaka ka yona metswalleng ho mathaka ka yona di-society-ing ho mathaka ka yona hohle mo tsamanteng wena o batla o bontsha khalefo ya batho ba ne ba o bona hore o motho ya halefileng o motho ya tletseng khalefo hona jwale ya o busa khalefo ena ya o busa e bapala ka wena ya o busa atamela tlokwano hanyane ka jeno re ke re o thuse man tlokwano ka jeno hanyane re ke re o thuse mane o buswa ke khalefo e wena o ilatileng ka buwena wa ilata ya kena o buswa ke yona jwale yetsa lore o be le mona etsa re o be le jealous o be le mona le ka talente tsa batho ba bang o be le mona le ka katleo tsa batho ba bang le ka phunyeletso tsa batho ba bang khalefo yena yeo e jereng yena yeo na le yona etsa hore nakong o force o itshasa kore o lebale o tshasa kore ha o tshasa ka lerameng lena o lebale le rama lena ho le tshasa khalefo yena ya hao khalefo yena ye o busang yena ye o qetang etsa le hore o ska ba le khotso le baneng ba hao o lwane le bana ba hao o qetelle so bile o ba rohakile bana ba hao hobane o na le khalefo ye nngwe o ipatile o yentse khalefo le bitla ka pelong ya hao o yentse khalefo le bitla maikutlong a hao o ipatile ngwana batho a phele hantle ka tlung ka baka la khalefo e sa le o ipatile mme o intshetsa ho ngwaneno wa motho o na le khalefo ausi o na le enga e sa le o ipatile o intshetsa ho molekane wa hao enga ina ya hao ye una kong o buang ka yona khalefo ina ya hao o intshetsa ho molekane wa hao o intshetsa le baneng ba hao lo wena buti o motho ya na le khalefo o motho ya na le khalefo ya o khalefo ke mollo
hobane bile e a shapa o le tsoho o loto le ka molomong ka mona ha o rwakane le khale o na le khalefo ha o tshabe le o rwakana le di social media o bitse tlhapa tse telele tse kana o jere khalefo o tswa e lata kwana mo o tswang o e lata teng o botlo rwakana le di social media o iphoqa khalefo ye o na le yona ke khalefo ya hobane o ile wa ithetsa bophelong ba hao o ile wa ithetsa bophelong ba hao o ile wa ithetsa wa se ke wa ipolella nnete wa hlola o ipolella nnete jwale nthwena o baketse khalefo nako ngo bophelong ba modimo kila o putsa a o fa bophelo a o nea bophelo modimo a o nea a o shaka bophelo bo shapo bo mnovozo a o fa wa bapala ka bona jwale ka jeno tšhelete a yo tshwarele ba tšhelete a itse bo tshwarela ke o tshwarela tšhelete o bapetse ka yona. It will never forgive you. I know o tshwarela tšhelete. Motlekeng ha lwena le mosebetsi o ile wa bapala ka ona ona re mosebetsi o tla nno o tshwarele o bapala ka mosebetsi o nana mosebetsi o tla o tshwarele khale ya o rohaka mma o rohaka ntata o mohlangona leng hona ha o ba etsetse letho o bua ka mo ba o tenang ka teng o bua ka mo o sa ba kopang gore ba o tlise lefatsheng jwale ha dintho tsa o di utshwere ka jeno khalefo ena hao e human le mang khalefo ena ya hao hey batho ba bitsa dintho di anger issues ke o bona riri Matebesi wa re yo ntate Motaung ho na le ntho e bitswa di anger issues motho jere khalefo hey hudu bada mamela ka jeno ke a kopa ntho ya pele ha o le re o phela ka yona khalefo ya hao e amohele a ko ifumane hore hantle o ifumane kae ha o qetile ho batla hore hantle o ifumane kae o ipotsa hore na khalefo ena hao e bakilwe ke eng hore khalefo ena hao e kana e bakilwe ke eng hona le dintho tse ding bohlomong bophelong ba hao tse ileng wa di etsa ya ba wena hape ka bo wena o hloka nnete ka bophelo ba o hloka nnete ya ba ha o be le nnete botebong ba pelo o tseba hantle o a tseba deep down in your heart o a tseba hantle di deep down from your heart o tseba hantle botebong ba pelo ya hao o a tseba nako nngwe o motho ya phelang ka tsela ena ya o ngola di record hore le nna ka tsatsi le itseng ke tla iphetetsa ka tsatsi le itseng o la etsa ke tla mo etsa ka tsatsi le itseng ke tla mo araba tjena le nna ke mo tlose bohloko
ke a gopola gore o dule o batle le tsela le mantswe o ka sebedisang gore o mo arabe gobane o motho wa di-records o motho wa di-records o motho wa di-records o motho wa di-records o motho eo wena o record ya ne ba pala ka 45 o record ya ne ba pala ka 33 o record ya ne ba pala ka 78 o record ya ne ba pala ka 120 o record ya ne ba pala ka 15 kore o type recorder motho wa di-record wa recorder Rama recorder wa recorder abuti ma recorder wa recorder kore ke bophelo ba hao wena motho wa di-record motho ya tshwereng record he bathong ka mona hela hey momamedi motho e ra o le tsena renke mabenkele renke mabenkele ke tlamile rona jwale ke mabenkele ke ana ntwetsa ya batjha e morithithong wa nnete chini dihlopha tsa setjhaba tse 24 ba ka tlase dilemo tse 20 di lwanela tlholo ya makgaolakgang tshehetsa bonkudi ba Afrika e leng amajita ho kenyelletswa le kemedi tse tharo tsa kontinente e leng Egepeta, Morocco le Nigeria. Ela ke 2025 FIFA Under-20 World Cup ho hadiketsana ka otlo wa SABC 1, SABC Plus, SABC Sport DTT Channel 4 o ka boela mamela disebeletso tsa radio tsa SABC o tloha ka la 27 Loetse o isa ka la 20 Mphalane 2025 o itlisetswa ka motlotlo ke SABC Sport. For the love of the game.
Ke lo itsela ka moya no ka ena ye kholo ngwaneso amohela khalefo eo ya hao ke ntla ya pele ke buang ka yona ya bobedi e tswa ka ya ko e batla hore khalefo ena hao hantle e tswa ka ya boraro e bakilwe ke eng e ba le nnete o ska phela leshano e tsa nnete motswalle wa hao ntwengwe hape kgalefong ena ya hao e o senyetsang dintho kaofela sheba ngwana mme ha ona moo o tla teng ka kgale lelapa la hao le tla fela ka enga issue ena ya hao le tla fela ebile enga ntho teng e kore ina le tsela hore e o be pepeneneng enga khalifo tla o be a pepeneneng hore o jwang e tla o be a pepeneneng le ka diaparo hore o jwang e o be pepeneneng le ka ho bua e o be pepeneneng le ka ho tsamaya e o be pepeneneng le ka sefahleo se dulang se sena thabo le e tla o be a pepeneneng enga a o soka o ska bapalla khalifo wena o ska bapalla khalifo o ska e bapalla maine kena ere ke bitse ngwana chief a gore ke bitse ngwana eno a phatsitsweng ho le kwana le hodimong banna a gore ke molate a ke batlo re ke senye ere ke molate chief ntate maine o tla ke re chief jwana mora maine wow o tla ke re chief jwana ke re ke bitse chief banna maine phoka Ntate Motaung o so tla ntshwarela le mamaina ntshwarela go a tsa go bitsitse monna Ntate Motaung nana o le matla ke a leboa Mofokeng tanki nana o le matla ke utlwa ke na le kganno ka hare ho nna a skisi ntate man ai kganno e reng ka jeno re tlo thusahala goba nthwena e re buang ka yona ya khalefo boholo ba nako e na le ho tswa taolong Chesamaine nako tse ding e laola wena e laola tsela yo buang la tsela yo phelang ka yona e laola tsela yo shebang dintho ka yona khalefo e kot Tenki mona tabeng ya khalefo yena Ntate Motaung strata se le se khalefo yeo e teng o kena dibukeng tse fapaneng mekgatlo e fapaneng khalefo yeo e teng moruti maine mohlomong ntlong e nngwe le e nngwe e kana ya ba ho ntse ho na le bothata bo ba khalefo hallelujah Ntate Motaung ke kopa nna le wena le momamedi re ska ba ra hokula kakata ya tlase ho yo kakata Ntate Motaung re ntseka metso ya yo tsama ke kopa re ke re shebe Ntate Motaung tswalo nya ngwana ga tswalwa o tswalwa na le lerapo tswalwa na le thabo hallelujah empa nako hai hallelujah o bo iputsa hore na khalefo jwale e tswa kae khalefo e bakuwe ke na sentho yo motho a hlahang le yona motho ha sai ka le hloyo motho sa ka le rato ha sai ka khalefo ke o hlaha ka nyakao kakata Ntate Motaung momamedi tabena ya khalefo kakata
entse kotsi e kgolo kapo entse mathata a mangata. Bua maine hle. Ntate Motaung Kgalefo e ka qetelletse e o sutumeleditse dinthong tse o sa tshwanela ho di etsa. Kgalefo e ka o sutumeletsa hore o bo kene sebing. Mokgwa yona ha e ka ya ha ya ba ya khotsa fela Satane le mati la hore a nke taolo ya pelo ya hao le bophelo ba hao ha o ka wa idumella ke a dumela ke nthonyana e tshwanetseng e fete empa ha e ka ya ya hlaya etsa ntho ya dula ho wena. Ntate Motaung e laola tsela yo shebang dintho ka yona. Moruti maine ema hantle nanong lena laola tsela yo buang ka yona e laola tsela yo shebang ka yona. Ko tsedi ditaba tsa rona di eme hampe tjena ke ka baka la ba Kgalefo. Wana Kgalefo e jwang momamedi re mpa fela re etsa dikalla Tsamaya. e na le matla hore e pshatle dikamano e suthise lo leleka batho ba o ratang pela hao. Hallelujah. Eba wena ka baka la Kgalefo o blame bona hore ha ba o rata. Empa o bua nnete ho na le ntho e bitswang Kgalefo dipakeng tsa hao le bona. Ntate Motaung Kgalefo e na le matla o sutumetsa batho ba ka o thusang. Hallelujah. Ya ba tlosa pela hao Kgalefo o bone matla yona e ka ba ya o bopela ditshwantsho o bone dintho tse leng silo bo di dumela. Ka baka la Kgalefo Ntate Motaung ke re yo bopela ditshwantsho tse leng silo o di dumele o bo mathe ka tsona bolelle batho re wa tseba nyeo tjena le tjena ke bona ntho e tjena le tjena e le silo. E le Kgalefo mamamedi Kgalefo e kotsi hona le monna e re tlo mo nyolla bane re ke re shebe Ntate Motaung tseo ke kopang re ke re di atamele di shebe hobane potso ke hore na e tswa ho kae. Hallelujah. Ya bobedi ke hore na o na le nnete ya hore o na le bothata ba Kgalefo na maina o reng jwale mme dintho tseo tse tla re ha o di sheba ka leihlo la hao la moya o leka o sheba hore na bothata bo hokae. Ntate Motaung na o tla ba le nnete ya hore o na le boikarabello ba hore Kgalefo ha ya tshwanela e dule di ba bophelo. Mofokeng. Ntate Motaung Kgalefo ke nthonyana e le hore e tla ha di senses tsa hao haholo mahlo le ditsebe Tsamaya maine. ha di ka tsa fumana ntho e sa tshwane le eo e hopotseng. Tsamaya. Re atla Ntate Motaung ke re ha mahlo le ditsebe mahlo ha ka bona ntho e sa matching le setshwantsho se dutseng subconscious-eng ya hao ntho eo e tsosang ntwa le Kgalefo ka wa o utlwa ntho no sa e hopola hobane ya o e hopotseng e pewe subconscious-eng ya hao moruti maina o tlotla tamela ba tseo ha di keke tsa tshwana. Ntate Motaung o ba le Kgalefo yana ya haesale hobane motho ya mong le ya mong ya phelang tlasa kgwedi le letsatsi. Ntate Motaung ho na le dintho tseo di beileng tseo di tshwanetse di betjheng ha o ka wa fumana e sa tshwaneng le ntho e. Hallelujah. Ntate Motaung o ka tlola le bota le ka bang bophamo ba dimitara tse 10 ka baka la Kgalefo. Ke bone ba banyana mona ditshwantsho marangrang monna a besa ntlohadi ya hae e kenya mollo le petrol maine. ka baka la Kgalefo fela ntlo a e haileng ka matla a modimo a mo neileng ona. Ntate Motaung ntho e le nngwe fela yesa tshwaneng le ntho a e hopotseng. Kgalefo ya nyoloha ya bela ya ka Ntate Motaung ke setoto se pjatlang. Ntate Motaung a tjhesa ntho e modimo a mo neileng yona motho e modimo a mo fileng matla. Kgalefo e kotsi mona a bohloko. Ntate Motaung hobane e kere e bakwa ke dintho tse sa tshwaneng le ntho e hopotseng. Ntate oba ona le dintho tseo re di hopotseng ona le dintho tseo re di beileng da o tshwana le mona bua ha e ka re ha o kena lapeng la ka mona o tlile haka
ere ha o sheba ka nneng ya difestere Hallelujah. eba o bona khartene tsena tsa mamaine Ama. di eme di sothehile o ka bua le nna wa kotla le nna Hallelujah. empa mahlo ha o kgafetsa sheba dikhartene Ha, o reng jwale? o ka bua le nna ka thabo le nyakalo Empa empa o na le energy e ngata e yang khartene bua maine. le ha o ka wa tsenwa dijo wa dula hantle mahlo ha wa dula ntse mathela khartene Amaine. Khalifo e jwalo ntate Motaung le ha bophelo bo le hantle Khalifo e dula e mathela ntonye e batla ho e mathela Yes, yes. mme ntate Motaung ke o ka dula le nna mme ha o ka ba le nnete Hallelujah. Hi, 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 hi. a re wonna Mofokeng Poka. khartene ena ha ya dula hantle Yeah. wa tseba lebaka la hore o tsho jwalo keng o tseba khartene e emeng hantle Hallelujah. e ka nna ba nna ke tlwaetse e jwalo e sekameng Ha, maine. empa yena moruti maine ha ko late karolo e re bitsang gestalt Oh, yes. Motaung empaneng ho latela order Yes. yona le yona khartene ha ya tshwanela e dule jwang Hallelujah. mme ha order yona le yona mahlo a hao a sa metse kapo ntho o e bonang e sa tshwane le ntho e leng order ya hao ntho eo ka baka kgalefo Ah. ka baka kgalefo ba o na le energy e batlang ho lokisa o na le energy e re nthwena ha e ya tshwanela e be jwang tate Motaung ha o sa tsebe ho e laola Hallelujah. e tlo laola wena Yeah, yeah. ha o keke wa tseba ho e laola Hi, man. e tlo laola wena Kakata. tate Motaung ha o bona ba bang ba se ba bile ba batlile ba lebedi hore a ko o nshebele mama Yeah, maine. hore o tsamaya le mang o bua le mang Maine. jwang o ja kae o etsa eng hobane nthwena ntate Motaung a e nahanne Hallelujah. e tlisang kgalefo Hallelujah. e senkile taolo ya bophelo ba hae E ya molaela. e ya mo laela Ha. tshwanetse a etse jwang ntate Motaung ha o tla bona letsatsi la kajeno lena ho na le batho ba ileng ba lobiwa kapa ba ileng ba thaothwa Ha. o be le sebete sa hore ka baka la kgalefo Hallelujah. o lo thaotha batho ba tlo tshehetsa kgalefo ya hao Maine. nna ba dumellana le wena ha ba dumellana le wena ba wena maikutlo a hao e ka a dutse hantle a the bothata o a kula Ema mo maine. Ema maine re ya mabenkele. Ema ke kopa tshwarelo Mofokeng wa ka. Tšhelete ke. e meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa clientele life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 e sebedisetsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa clientele life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo Ellen Chabalala. Ar khalefo haina boitshwaro. Oskipheko ar amen. Khalefo bathong. Liza. Ar ready tsehle baruti ba me. Arish. Ar bua gape ntate moruti maine. Rose Nonyane. Ar batho bana le energy ya dintho tse sa reng letho. Ba buswa ke Jerry Pete. Yo. Ntate thuso. Palesa ya kweneng. Puseletso ar amen khalefo impe. Anger doesn't solve anything, it builds nothing, but it can destroy everything. Ritumetse Hendricks. Oh, Ritumetse. You say in Fatai, Kakata. Bitumelo, Komuch. Yo, Khalifo. Ya, ke babule. Khalifo. Paul Lebaking are amen. Amen. Calvin. Amen. Yeah. Yo. Sure. Ha. O ka le reka lenanelo ke la lona. Khalefo. Ha. Ntate Motaung. Khalefo.
Kgalefo Moramaine momamedi o mongare ke se ba bole mongongotse a re dumelang tate thuso le moruti maine jwale le bua ka nna a re jwale le bua ka nna ke bophelo bo ke bophelang ba Kgalefo a re tlo Kgalefo ena le re ke batla hore na e tswa kae e entswe keng mme ke be le nnete ha ke batla tswela pele maine ya Ono bana ko o tla tshireletsa yena le tsela yeo a nahanang ka yona o tla protecta yena Tate Motabo ka nna di malentswe re tla re bua ka morao gore a ke a tsepa a ke le kgale a ke ba objective Impanning ha sheba o tla dula le subjective hai maine jo askisi ke motho kelello Tate Motabo ke kopake ke kgopolle mo bua man bua wa tseba kelello ya motho e bopue ka tsela e jwang hallelujah ya hore le ha fapuhile kapa o le spopo kelello yona ya ha you sireletsa ka mabaka hallelujah yo se wa prepare le wena o dumela hore ifile o ile wa khera kelello ya motho e jwalo ke ka ho tshwanetse go blame batho ba bang hobane kelello ska ba wa hlaha jwalo o tla bo hlaha le mobe e re ke o tshireletsa ska ba mobe mpaka kweo o ntso le mala le tsatsi le leng ntate Motabo hona le monna re tlotla re molata ha o ipono re wa le mala ha o ipono ba kelello ya hao e a o tshireletsa maine yona kelello e ka ba motswalle kapo e ka ba sera sa hao tsama maine tswa fela hore na o tseba ho sebedisa jwa tsama maine e phete ka ba tagline ya ka kelello ya hao e ka ba motswalle wa hao kapa e ka ba sera sa hao o tswa fela hore na o sebedisa jwa tsama sa tsebe ho sebedisa e ka ba sera sa hao hallelujah ha o ke wa ba le nnete ka ba sera sa hao ha o ka wa idumella kelello ya hao hore yo fema baka le ba o ntso bona hore mona ke wena a ile nga fapoha wa fosa di pokoto o tsebe inkile taolo Tate Motabo re phela tsinye botlhoko yo re bona Kgalefo inkile taolo ho motho ka etsa dintho tse tsileng hobane taolo ke yona inkileng bophelo ba hae bohle kotsi ke ena Tate Motabo ha taolo yo ha Kgalefo yo o tsebe shapa kelello ya hao nka pono ya hao shapa let's ka baka la Kgalefo o bona ile wena fela a jelwa mona lefatsheng yo a le file hallelujah o kena ka tlung kutlile momamedi o na le di-anger issues oh yeah le ha o re wa bua mona taba ya hao ha e fele fela wa kgaruma o etsa Ntate Motabo ke a tseba hore ho na le dintho hallelujah re hahlamelang ye mong wa bontate sebaeng sa psychology behavioral JB Watson oh yes sir ka motsedi tikoloho ya o phelang ho yona e na le matla o hahlamela kelello le tsela yo phelang ka yona ha ke hane hore hena le dintho tse bohloko tse re etsahalletseng ha ke hane hore re fitile ka hara miru e teteaneng miru e opaneng ha ke hane hore Ntate Motabo hore le ha re bona re apere di sutu re kentse di costume re le batle moruti maine oi re ntse re na le Ntate ha se taba ya anger issue oh yes sir tena e ropuwa ke sa tsebe Ntate Motabo re tshwanetse re thole thuso le bakeng le me na kongwe Ntate maine motho ya bang le Kgalefo ena o sukudisa le mo a sa tlamehang o sukudisa teng o tena le mo a sa tlamehang ho tena teng o ngangafala le mo a sa tlamehang ho ngangafala teng o iketsa seo seng sona le mo a sa tlamehang gore maine Tate Motabo Kgalefo e kotsi mo hobane yo fetola bulldozer yeah mo sa hlokeng hore ho level o bona ka hona le ditutu kakata
eba o batla o kena ho di ho tlohaletsa ho khalefo e kotsi mo ai empe man hobane e hlaisa wena ile wena ya phethahetseng ba bang ba sa phethahala Hallelujah. khalefo e kotsi mo Hallelujah. hobane etsa e ka ke wena na le mahlo ha le ba bang ha ba bone letho e kotsi mo hobane fetola dipolelo tsa ha e ka re ke mahe a dinotshi le ha ile re ke mitsi e hlaba khalefo e kotsi mo Hallelujah. ka motho ana le khalefo le ha o ka wa morata khalefo e tlo sutumeletsa hole khalefo e ka kena dipake o tlo silafalletse tlo so sa morati o tlo sa tsebe hore na jalo tshwanetse o etseng o ka etsang ka motheno ya dulang a ena le khalefo anger issues ai bohloko ke hore khalefo ena e etsa a bue dipolelo tse mpe hallelujah yo o hokae nana o nena le ntse le chachametsa Afrika borwa ena kutlwa maqhubu ana tshelela Lesotho Zambia ela Mozambique kutlwa tshelela haufinyana Zimbabwe potso ke ena nana o nena le Afrika wena ona le momamedi ya re moruti maine ai jale la dula hantle ka tlung ya ka tlung Yesu hona le khalefo dipolelo tse bohloko tse tswang ka tlung moruti maine ha ke ha ore le nna ke na le diphoso empa ha ke buitsena hallelujah amen tabileng ke bolella hore ke tjena semelo sa ka ke tjena moruti maine ebile ho latwa le batswadi ba ka mo ba robetse hore ke tena ke ba tjena ke ka baka la bona hey moruti wa ka au tla maine 763 moruti wa ka hona le momamedi a sa shapua na le momamedi a sa etswang letho ka matsoho empa o lemetse o fedile o shwele ka hare ho yena ka baka la khalefo ya phelang ka hare ho yona maine Demota o fedile dipolelo tsa di utlwileng ke shebile nako a ke tsebe le tshwanetse re tswe ka la phologo a bana moruti maine re tla ya mabenkeleng me tla re ha re khutla le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo bontate ke na le ngwana ke le mametse ngwana ka khalefo ya hae wo ka baka la khalefo ena ai le ngwana re o ya teng thotsa hae di kwaleile ke a kopa nka mothusa jwang ngwana ya tletseng khalefo nthotsa itsela tsa di kwaleile ha ona mo a khonang go ya teng la re o ya bo di learnershiping o ya hana khalefo ona le khalefo re tle ke bone mona momamedi mong o ngotse a re sa khona ho etsa letho hona jwale ka baka la di anger issues tse ding re dinka le di social media mona ntate maine le ntate thuso re jara mefokolo ya batho re sa ba tsebeng lo ba tseba re a jara re jere di anger tsa batho re dinka from social media re fumana re se re rwakana re kene le ntho e re sa itsebeng re qetela re se ha ke tsebo re na re ka etsa jwang bathong a yo a le ke le re thuseng ka jona la bua ntho ya bohlokwa bona la tla la bua nnete o seng ha letsatsi lena ke qala utlwa ntho e tjena ha isale e mong momamedi o ngotse o le mong a ke mong hape ya ntseng a re le social media e etsa re be le di anger e re kenkenwa a re ke Macy
a re ntate Motaung le mekgatlo ya rona e re joineng ya bo dipolotiki e re kentse ho di anger issue re na le anger ena e makatsang a re le mekgatlo ya rona e re joineng e re kenke e mong ke yona mo mamedi ke ntse ke bala mona re kgabanetsa ka hle ke le mametse moramaine e re ko fe sebaka o tswele pele ya qetelang o bua ka lelapa hore le heso lapeng ke habo enga fela tswela pele maine Momamedi o buile 763 ha o ya ho yona ke kopa ke fapohele mona hore re na le taolo ya hore re batla eng e kene ho rona kapa se ka ba kena. hallelujah Nna le wena ntate Motaung re na le kgetho ya ho idumella kapa ho e hana. hallelujah Empa tse ding ke a tseba hore ntate Motaung jalo ka momamedi a buile ntwena kata ho shapa ena 763 kgaolo ke ya bobedi ya Mateo Jesu itse ha tswalletswe Bethlehem wa Judea mehleng ya morena Herod bonang ba bohlale ba botjhabela ba fihla Jerusalem ba re o ka ya tswetsweng morena wa Bajuda mme re tlile o mo khumamela a tshoha le ba Jerusalem bohle ba tshoha le yena o bana bokelle ba priesta ba baholo kaofela le bangodi ba setjhaba a ba botsa moo e ka kgonang Kriste a tswaletswe teng morena wa Bajuda ntho ya ska dula Herota hantle hopola hore Herota yena ke yena Herota the Great ha maine lenga busa Judea dilemong tsane tsa 37 BC ho ya ho 4 BC monna yeo e ne le ntate Motaung hloho ya hae ke bua nnete e ne na le kgalefo ene e tshira phethahalo ya motho ntate Motaung ke re onana le bokgoni ba hore a ba bolaye le bana babo kapa batho ba leng haufi le yena monna ya ke buang ka yena ka baka la kgalefo e senang taolo kakata una bona dintho tse ding sio jale ba bohlale ba botjhabela ke bana ba re he ho tswetse morena wa Bajuda re ke manye ba buang ka bebele ha e qala re a tshoha pele a tshoha ke kopa ke tlo bontsha kgalefo na ipotsi motho yana o tshohile ntho a utlwileng a soka ba e bona kakata ntate Motaung utlwa na o reng ho bona temaneng ya bosupa bebele re ya re hobane Herota a bitse ba bohlale sephiring sa nako yeo naledi e bonahetseng ka yona mme a ba romela Bethlehem a re yang le botsisitse ditaba tsa ngwana haholo kakata metlere ha le mofumane le ntsibise le nna ke tle ke mo khumamele o suhile a bitsa ba priesta ba tshoha o sari ke kopare mutlwe na o jwa o re tsa mo botsisisa ditaba tsa ngwana haholo le tle le ntsibise le nna ke empa o suhile taba yana ba tla sankele ntate Motaung kakata e batla e sa dule hantle ho nna e ba bebele se bua mantswe yana temaneng ya 12 hore ba seke ba boela ho Herota ba khutlela lefatsheng la bona ka tsela isile ha ba se ba tluile lengeloi la morena la hlaela Josefa ka toro la re tswa o nke ngwana le mmae o balele kgepeta mme o dule teng ke tle ke be
ke o bolelle hobane Herota o tla batla ngwana o mmolaya. Ha re kwala ka temana ya 16 re qetile. Jwale Herota ha bona hobane o phumilwe ke ba bohlale a halefa haholo bathong. Yo Bebele a halefa haholo. yo a romela ho bolaya bana bohle ba Bethlehema le bana yohle ya teng ba lemo tse 2 le ba ba hlahlamang a lekanya ka nako eo a ibutsitseng ba bohlale. Ta o ha fumana ntho e batlang. Halefa ya haere. Yo yo Sale fatse. Data mo tawara bana bohle. Bebele tshojole bana bohle ba Bethlehem. Le bana ya teng. ai maine Le mo tse 2. Data mo tawba bolauwe. yo Akana Halefa. ha Moruti maine ema mona. Hona le bana ka jeno le. Ba bo phela ba bona. Bona le mefopodi. Ka le ba ka la Halefa. Yo ba sa tsebena etso ho ka. Trena ba wetsudi. Hobane tate motao motho ya mona halefile. Ke bua tsena hona le mabitla sisinyehang ha re bua. Hobane hona le ba shweleng ka baka la Halefa. Ba tlile fatsheng lena hobane motho wa itse. ai Halefile mme Halefa ya tshira boko ba hae hore a bane le leihlo le phethahetseng kapa monahano phethahetseng. a bolaya Bohloko ba Halefa ke bona bana ba tshwanela ba bolauwe. ha Ala Halefa ya motho a le mong. Motho ya nahanang hore ke morena ka o sa fele ntate Motaung. Herota ona le ka o tshireletsa setulo sa hae bana a utlwile hore hona le morena a tla. Mme o jana o ile a botsisisa hore na yena ke morena ya jwang. Nako tse ding re lematswa. Halefa re wela hodimo. E re sa itsebeng e tswa kae mo re le ka mo tshire. hallelujah. Ra tloa fela nanong la makgulong. Empa ntho re kopang ho kopa yona ke ena. Oh yes. E ba re na le bothata ba Halefa. O tlo ba le buka ya Makolose. Kgaolo ke ya boraro temana o bale. Temana ile nngwe fela temana ya borobong ntate Motaung ka lebaka la nako ke kopa ke mpe ke bale re fete ho yona chapter 3. Temana ke ya borobedi empa jwale la sang le lona. Ntho tseo kaofela e leng bohale. Le ho itsena le lonya. Le lenyefolo mme polelo e dihlong. E se ya tswa melomong ya lona ntate re ya leboha. O ntso le modimo ana le lerato o modimo yao e le lerato. Oh yes. Ntsha pelo ya rona ye sena lerato e tletseng Halefa. Re fe pelo ya hao ba lerato le mosa. Ha le ipatleletsa lona ha le etse ho swabisa. Ntate re thusa re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Ha re lebohe moruti Maine hle. Yo icon Maine ke a leboha ntate. Ya e rona jwale re nke tshebeletso. Bye bye. Bye.